Hola, soy Paz Kurt y así suena el 4. Así suena el 4. El 4 es un instrumento de cuerda pulsada, viene de la familia de la guitarra. El 4 tiene un clavijero con sus clavijas, tiene su mango con su diapasón y los trastes, tiene su cuerpo con su boca y su puente. Muchas veces se piensa que el 4 es el mismo instrumento que el ukelele. Son muy parecidos, pero no son lo mismo. El ukelele es una adaptación del cavaquinho brasilero y el 4 venezolano fue una de las primeras versiones de guitarra que existieron por allá por el siglo XVI y que llegó a Venezuela con los primeros conquistadores españoles. ¿Cómo conociste el 4? Conocí el 4 por una amiga que me lo presentó y me dijo que podía ser una buena inspiración para componer canciones de una manera distinta que fuera con la guitarra. Así que partí a la Feria Santa Lucía y me compré mi primer 4 venezolano. Aprendí a tocar el 4 de manera autodidacta y más bien en la urgencia, en medio de una gira. Mi corista que tocaba el 4 tuvo que suspender su participación, así que dije, bueno, voy a tocar yo el 4, así que ahí me puse a tocar el 4, me saqué mis canciones y desde ahí que somos grandes compañeros. Lo que más me gusta del 4 es que es un instrumento muy accesible, fácil de tocar y también muy portátil. Este 4 me ha acompañado por muchas giras en distintos países, es fácil, uno se lo lleva al hombro y listo. Y me encanta también que es un instrumento latinoamericano y que Violeta Parra lo trajo a Chile. ¿Cuál es la técnica para tocar el 4? Bueno, yo pienso que la técnica del 4 se puede dividir en dos. Uno están los arpegios y otro está el rasgueo. También se puede tocar el 4 como instrumento solista, en piezas que son compuestas especialmente para el 4 y donde hace melodías y toda la variedad de cosas que puede hacer y que en Venezuela se llama rasgapunteo. Bueno, mi secreto para tocar el 4 es practicar mucho, lo más que pueda, para después al momento de llegar a un escenario estar lo más tranquila posible para poder disfrutar. No tener ni una preocupación en la cabeza y simplemente dejarse llevar por la música.